bas paksa enda, man banta kerina Saitun GBKP Runggun Tanjung Priuk, ibahan me rekamen i bas bahan PA guna tanggal 14 seh 20 Juni 2020. Tentu, sope kita ngorati kata enda, ras-ras kita ertoto. O Dibata Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, mbue bujur i bas keleng atendu, i bas kuasandu, lias atendu, banci kami sehat-sehat seh paksa enda, i bas kami ngikuti ngaloken katandu arah rekamen enda, i bas PA 14 seh 20 Juni 2020. Ajari kemandu i bas pesehken katandu, kesandu si badia. Gelah katandu ipeseh alu payo. I bas Jesus kami ertoto. Amin. Kata Dibata ibuat i bas 2 Korinti bindu 8 ayat 8 seh 15. Bagenda nina, bahan PA Saitun. Si enda kukataken labo selaku perentah, tapi alu ncidahken kuga kalak si deban ergiah-giah i bas nampati. Ateku nguji tah kin kekelengenndu e tuhu-tuhu tulen. Itehndu kuga liasna Tuhanta Jesus Kristus, maka aminna bayak gia Ia, tapi guna kiniulinndu ipemusilna baNa, gelah arah kemusilenNa e jadi bayak kam. Rikutken pengakapku guna kiniulinndu, dungi dahin si enggo ibenakenndu tahun nderbih. Kam me si pemenana kal ndahiken dahin e, labo saja ndahikensa, tapi pe ukur ersuruh ndahiken dahin e i bas kam me si pemenana turah. Genduari teruskenlah dingen dungi dahin e. Ergiah-giahlah ukurndu ndungisa, bagi ergiah-giah nai ukurndu menakensa. Dahikenlah rikutken kai si lit i bas kam genduari. Adi litlah ukurndu ersuruh guna mere, maka ialoken Dibata me pemere erpalasken kai si lit i bas kita, labo erpalasken kai si la lit i bas kita. Labo ateku penahangi kalak si deban alu nambahi babanndu, tapi gelah ola si tualen. Kelebihen si lit i bas kam gundari ras kekurangen si lit i bas kalak e gundari, kune denggo kelebihen ka kalak e, ia ka denggo ncukupi kekurangenndu. Alu bage lanai si tualen. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, kalak si mbue ipepulungna la ia kelebihen, janah kalak si sitik pepulungna la ia kekurangen. Mejuah-juah man bandu kerina Saitun GBKP Tanjung Priuk, i ja pe kam gundari, banci kita ras-ras ngaloken Kata Dibata i bas PA Saitun. Bujur sisehken man Tuhan Dibata. Ya. Aminna kurang lebih 3 bulan la banci kita pulung, ras tedeh ateta pulung, tapi erdalanken COVID-19 19, langa banci kita pulung pedampak ayo. Tapi bas paksa enda, banci ka kita ngaloken Kata Dibata arah rekamen enda. Ertoto kita maka Tuhan tetap nemani kegeluhenta. ras mereken kesehaten man banta, sehat-sehat kita. Amin pe situasinta tentu rikutken protokol kesehaten. Man banta si enggo Saitun ditekanken banyak di rumah. Berkat ku gereja pe bicara buka gereja dalam situasi COVID-19 enda langa banci. Ku ingan-ingan si meriah pe langa isarankenna. Tapi tentu mbue kita i rumah. Tapi Dibata si nemani kita, labo e erbanca kita aru, ntah pe la ersemangat. Bage ninta kerina Saitun. Tema Tuhan Yesus jadi usihen i bas erkeleng ate. Enda tema. Alu subtema, gelah Saitun tetap semangat ncidahken kekelengen i bas geluhna. Adi kataken Tuhan Yesus jadi usihen i bas keleng ate, tentuna enggo sidat ras-ras. Uga usihen e contoh si man dalanenken, si harus iikut-ikut. Enda biasa iandingken i bas kalak si nyulam. Nah, kalak si nyulam. Kalak si nyulam lit gambaren si enggo jadina. Benang si apai, megara, tah miring, tah mentar, tah si apai, enggo lit contohna bas gambar e. Enggo lit piga baris ia si mentar, si megara, si debanna, enggo lit man ikuten kalak si nyulam ndai. Alu bage ngenca dung kari sulamen e pas kal bagi gambar si enggo lit, sebab enggo lit usihenna. Bage kepeken i bas ndalanken keleng ate man kalak si tek enggo lit usihenta. Saitun enggo lit. Alu bage la mesera asa siakap ndalanken kekelengen e, sebab si man usihen e Yesus sendiri. Ras keleng atena e enggo ka sialoken. Tuhan Yesus jadi usihen, teladan i bas kita ndalanken keleng ate. Janah tentuna sialoken keleng ate Tuhan, teladanna bas bagikensa, e me Yesus sendiri. Man banta Saitun, setuhuna kita kerina, ntah apai gia manusia, labo metunggung ngaloken keleng ate Tuhan Yesus. Labo metunggung. Kita enda kalak perdosa. Tapi erdalanken keleng atena, sialoken me kekelengen tanpa syarat e, ntah pe kekelengen agape. Agape. Kekelengen tanpa syarat. Kekelengen si memang sialoken alu cuma-cuma. Sebab nina i bas Kata Dibata, Johanes bindu 3 ayat 16, "Sebab bage pengkelengi Dibata doni enda, e maka iberekenNa AnakNa si Tonggal, gelah ola bene ise si tek man baNa, tapi dat kegeluhen si la erkeri-kerin." Keleng ate Dibata bage belinna man doni enda. Contoh si nibahan Tuhan Yesus i bas 2 Korinti bindu 8, teridah i bas ayat 9. Nina, "Ietehndu uga liasna Tuhanta Jesus Kristus, maka amin bayak pe Ia." Jadi kalak bayak, Yesus e bayak. Tapi guna kiniulinndu, kiniulinta, kiniulin Saitun, ipemusilna. Ipemusilna bana, alu tujun gelah arah kemusilna kam jadi bayak. Jadi bage luar biasa keleng ate Tuhan e. Dibata ersura-sura maka kalak si tek ngelakoken kai si enggo ilakoken Tuhan. I bas ia bayak jadi musil, kita musil jadi bayak, e me i bas pengorbanen Tuhan Yesus. Erdenken si kita enggo jadi bayak. Ban keleng ate Tuhan Yesus, kita pe enggo bayak i bas kekelengen. Alu bage kita pe banci mbagiken kekelengen rikutken keperlun kalak si membutuhken. I bas 2 Korinti 8 ayat 11 seh 12, semangat si enggo lit i bas kita guna nampati kalak, ula min sikurangi, ula sikurangi. Tapi sitambah-tambahi min, sebab perpulungen e pe enggo nampati kalak si deban. Nina, "Rikutken pengakapku guna kiniulinndu, kudungilah dahin si enggo ibenakenndu tahun nderbi." Kam me si pemenana kal ndahiken dahin e, enggo jadi contoh perpulungen e. Labo saja ndahiken, tapi pe ukur si pemena turah guna ndahiken dahin e. Ipindona nina, "Gundari, teruskenlah dingen dungi dahin e." Bage me tentuna kita pe, Saitun. I bas nampati, i bas kinibayaken si ibereken Tuhan Yesus, si enggo benaken nampati, teruslah kita nampati seh kari penampakta erbuah i bas kalak si enggo sisampati. Sebab nina i bas ayat 12, "Adi lit ukurndu ersuruh guna mere, maka ialoken Dibata me pemere erbelasken kai si lit i bas kita." Jadi, pas Dibata nari si lit i bas kita e, si bereken man kalak si deban, Dibata si ngalokensa, janah dat pelajaran pe kita jadi kepeken bas nehken keleng ate pe bas kai si enggo lit bas kita, bas pemere Dibata nari. E siakui labo ulihta, tapi ban Tuhan Yesus si bayak ndai jadi musil, kita si musil jadi bayak. Jadi kune bas kegeluhenta, Saitun, kuga dage enda mperaktekensa? Tuhu kita, Saitun, enggo sampur keleng ate ras perkuah ate Yesus enggo sialoken. Nina, "Ula suruti i bas dahin e, i bas kebayaken si enggo lit i bas kita, banci bagi man kalak si ola suruti." Kita jadi kalak si enggo ngaloken keselamaten e pe, tentuna arah keleng ate Tuhan, labo usahanta. Enda Epesus 2 ayat 8 seh 9 nina bagenda. Sebab erkiteken lias ate Dibata me maka kam enggo terkelin, erkiteken tek kam man Kristus. Labo bekas perbahanenndu, tapi pemere Dibata kap e. Labo ulih pendahinndu e, e maka labo lit dalan ise pe muji bana. Jadi, arah pemere Dibata pelin-pelin, keleng atena, kecibalta. Jadi kune lit pengarapen, Saitun. Lit pengarapen, Saitun, anak, permain, kela, kempu ras debanna. Langa bagi ukur, langa bagi ukur. La ka e dalanna guna la kita dalanken kekelengen si enggo ibereken Tuhan man banta. Sebab Tuhan Yesus jadi usihen. Tuhan Yesus jadi contoh man banta. Maka kita e me enggo ngaloken keleng ate Dibata, labo arah sue bagi pengarapen Dibata kegeluhenta. E si pemena, Sipeduaken kune jadi. Kune temanta, kade-kadeta, tetangganta ras si deban la muli perbahanen man banta, man Saitun. Lae ka dalanna kita la ndalanken kekelengen? Sebab kita pe ngaloken kekelengen i bas Tuhan nari, agape labo lit syaratna. E kang si peseh man kalak si deban. Kune anakta la gia banci mere man banta, permenta la banci mere man banta. Labo ka e dalanna kita la semangat nampati ia, nampati keluargana. Sebab mungkin saja langa ngasup ia erbahan si mehuli man banta. Sebagai Saitun, erdalanken keleng ate Tuhan, Yesus jadi usih bas nehken keleng ate, kita Saitun tetap ersemangat nehken keleng ate man anakta ras ise gia si langa engkelengi kita. Ulihna ayat 13, 15, maka kelebihen si lit nina i bas kita banci mereken keseimbangen man kalak si deban. Kalak si enggo ngaloken keleng ate Tuhan Yesus, e me bayak i bas kekelengen. Banci ka mbagi kekelengen man kalak si deban. Contohken jenda i bas bereken kebutuhen. Kegeluhen si la banci lang, maka kebutuhen primer, kebutuhen si la banci lang, gelah ola situalen, sada mbue sada kurang, e lit tanggung jawabta guna nutupi kekurangen temanta. Gelah kerina banci tercukupi. Kuga gelah kita, tentuna penungkunen, kuga gelah kita banci ngikut tah pe ngusih Tuhan Yesus i bas dalanken keleng ate? Enda harus kita meteruk rukur arah gegehta, labo kita ngasup. Arah penampar Kesah Si Badia maka kita ngasup ngelakokensa ngusih keleng ate Tuhan Yesus. Engkai maka arah penampar Kesah Si Badia? Me bage. Sebab arah litna Kesah Si Badia i bas pusuhta, ngasup kita nggeluh erpalasken keleng ate Tuhan si enggo sialoken. Ras banci kita semangat ndalankensa, dem keriahen ndalankensa. Tentu enda sada keuntungan si mbelin man banta. I bas kita tetap semangat nehken kekelengen i bas geluhta. Kekelengen Tuhan e pe reh tambah-tambahna penggejapenta i bas kegeluhenta. Alu bage, kalak si ndalanken keleng ate Tuhan tidak pernah kekurangan keleng ate Tuhan e. Ilustrasina tentuna rusur sibegi, bagi sumur si rusur ibuat launa, ntabeh nanamna lau sumur e. Tapi adi lit sumur la pernah ibuat launa, sekali-sekali ngenca ibuat launa, tentu nanam lau sumur e danci la ntabeh, danci mbau. Enda tentuna ilustrasi kalak si nggit sumur si rusur buat launa, si nggit nehken keleng ate Tuhan. Tapi kalak, sumur si la pernah ibuat launa, kalak si la nggit nehken keleng ate Tuhan, ngaloken keleng ate Tuhan ngenca. Tentu ulihna berbeda. Dage enda me bahan PA Saitun si pemena. I bas kurang lebih 3 bulan kita la er-PA, tentuna danci mereken pergegeh man banta. Tuhan si masu-masu. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, pasu-pasundu katandu si banci aloken kami, gelah katandu mereken pergegeh man kami, kami enggo ngaloken kekelengen agape i bas Tuhan Yesus nari, janah i bas kegeluhen Tuhan Yesus pe uga icidahken keleng ate mulai tubuh seh ku bas permatena, tentu enda pe tugas kami musihsa, kesandu si badia nampati kami. Saitun, janah pasu-pasundu kerina Saitun GBKP Tanjung Priuk, gelah kegeluhenna dem keriahen, dem keman ate, bage pe dem kesehaten. I bas kerina perbeben, begegeh ia Bapa. Sebab enggo mbue pengalamenna kerna ngaloken keleng atendu bage pe kuasandu. Bas Jesus kami ertoto. Amin. Bujur.